Yn dibynnu ar ba amser o'r dydd i chi'n gwylio hwn, bore da, pnawn da neu nos da. Dyma ni yn mynd ati i ddangos i chi cwpl o dipiau ynglyn â ffilmio cyfweliad. Yn gyntaf, i ni'n mynd i sôn am fframio a'r pwysigrwydd o lenwi y sgrin yn iawn a thrwy wneud hynny wedi ni cadw diddordeb y gwylwyr. Wrth i chi edrych ar hwn nawr, newch chi sylwi bod fi ddim yn rhy bell i ffwrdd, bod fi'n digon agos i'r camera i chi allu gweld, ac nid yn rhy agos chwaith, ond bod y pellter rhwngta i a'r camera yn cadw diddordeb y gwylwyr. Does dim gormod yn mynd mlaen yn y cefndir tu ôl i fi i dynnu sylw, so mae sylw y gwylwyr wedi hoelio ar y wynebu ar hyn dwi'n ei ddweud. Peth arall pwysig i gofio yw cael y camera ar yr un lefel a llygaid y person i chi'n cyfweld â. A be dwi'n olygu wrth hyn yw bod e ddim yn uwch na'r person, a dwi ddim yn gyfforddus, a falle bydde'r gwylwyr yn teimlo'r un peth bod nhw'n edrych lawr ar rywun sy'n falle yn gwato lawr yn y cornel fan hyn yn cachu neu rhywbeth, neu wneud rhywbeth na ddylen nhw wneud. A bod e ddim yn is na'r person. Fel chi'n gweld, dyw hwn ddim yn flattering iawn. Mi'n gobeithio bod yn rhywun i ddim yn redeg ar hyn o bryd, achos mae hwnna yn mynd i ddangos lan ar yr eitem yma. Fi mewn cysgod fan hyn, ydw i? Tipyn bach. Reit, ond dyna be ni moyn dangos, ynddo fe? Reit, dyma i chi enghraifft nawr o beth sy'n digwydd a mae cefndir tu ôl i'r person yn rhy ole. Dwi mewn cysgod fan hyn nawr oherwydd bod y golau sy'n dod o tu ôl i fi wrth i fi siarad â chi yn o leiach na'r hyn sydd o mlaen i. So byddwch chi'n gweld fi bron mewn profil yn unig oherwydd hynny. Nawr, na gyd dwi wedi wneud nawr yw swapo lle gyda'r dyn camera ac fe welwch chi'n syth bod ansawdd y lliw a'r goleuo wedi gwella. Mae'r golau nawr yn dod o tu ôl i'r camera yn hytrach nag o tu ôl i fi. Dim byd gwath na disgwylio person ddim yn symud a dim byd yn digwydd o gwbl yn y ffrâm. So beth am feddwl am wneud pethau bach yn wahanol, pethau annisgwyl mwyn denu sylw a cadw sylw yr gwylwyr. Ac wrth gwrs mae props yn bwysig hefyd. Pa fath o bropiau chi'n defnyddio? Sawl un ohonyn nhw. Mae te a coffi wrth gwrs yn rhan o fywyd pob dydd nifer fawr o bobl, so falle byddwch chi moyn dangos y person yn yfed disgled. Llai o siwgr tro nesaf.